ia penabuh to, bedik makripekang bawang gamelanga. Iya. Magisir kanti to. Metallica. Unu to. Aduh, ampun beneh sound nika. Sampun. Baik. Inggih, aradi dadané semeton sinareng sami sané dahat wangiang titiang, sadurung titiang nglanturang matur, pangastungkara duéné dumun Om Swastiastu. Wah, samrag. Kéngkén nika sebenarnya, Bu. Ampun, sampun. Oh, bes gedé munyin tiangé. Ayo, ayo, Swastiastu. Swastiastu. Agak kipekan wenik sing kéngkén dalem, mbok nyenem bongol, suud membeli prémbon. Nah, cek, cek, amun to bukan kuat. Inggih, nemu mangkin tiang polih ngaturang ayah riki ring jagat. Apa adané niki? Napi? Alas Ngandang. Luar biasa, nemu mangkin tiang polih ngaturang ayah riki ring Alas Ngandang. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Né mara ja né madan pusekan to. Né mara tiang nak hebat, tiang nembé mangkin polih ngaturang ayah mriki duaning tiang telepon ngajak panitia riki. Swastiastu, Deloleng mrasidang ngaturang ayah, mrasidang. Bénan nika tanggal 22 di Karangasem. Wah, hebat, langsung tiang telepon. Jam kuda nika mulai, yén mrasidang jam 8 ampun mulai. Akhirnya jam 9 mara pesu. Oh, artinya jam 8 pang mulai, oh nggih. Kami matakon, tiang tuni, tiang turun dari mobil, langsung tiang sangreng ajak niki, beli-beli niki. Tiang matur suksma, tiang dadi né madan seniman, sangat merasa dihargai datang yang namanya mriki ke Alas Ngandang niki sampun mencirikan bahwa semeton riki sangat ramah dan antusias menyambut semeton sané wénten rauh mriki. Tepuk tangan malih pisan untuk Ida Dané. Oh, hebat niki buat tiang berpikir. Né mawinan tiang berpikir kéngkén tumbén maan ngaturang ayah, tiang asli uling Denpasar ngaturang ayah mriki. Aing dingin nih. Begitu turun tiang dari mobil lah, langsung tiang jemput, "Mriki, Gus, mriki, Gus." Ajak tiang né madan ngupayas riki, matakon tiang, "Beli, beli, dija tongos tiang ngigel, beli?" Niki ampun kalangan hebat. Tadi rasa tiang seluruh Bali ngaturang ayah, ten tumbén mangkin tiang polih ngaturang ayah kalangané soroh atu riki nggih. Atu gel. Nih, atu gel. Dija ngalih karpet banyak namin kéné warna. Kaya ngi sakti nika seken, napi yén tujuan tiang rauh mriki nénten raras sané kabaos fasilitas, sakémaon peramah tamah masyarakat niki nika sané mautama. Oh, niki Swastiastu, Ibu? Nggih, Pak. Nggih, Swastiastu. Patuh longgong. Napi? Patuh longgong. Patuh longgongé kénten. Nggih, cantik saja niki jelema cantik. Oh, nganggo bunga emas, nganggo apa namanya, selendang kuning. Aget yén Jumat, tiang nganggo selendang kuning, kéngkén jejer lélé basa kunyit. Yén niki kan Ibu Mangku tiangé cantik niki jakti. Yén tiang terus terang ngaturang ayah mriki luar biasa, nak demen tiang asal Bongoran daerah Karangasem ngaturang ayah tiang demen. Sing cara Jumat tiang di Denpasar. Yén Jumat tiang di Denpasar, ajak né madan mabalih bon. Ajak né madan mabalih prémbon Calonarang sing ada nyak mabalih. Coba mau mabalih TikTok. Bisa kanti jam 3 semengan no klik-klik matané. Napi mawinan kénten, kemudian di zaman sakadi mangkin sané kasengguh Kali Yuga demen nak madan mabalih TikTok. Karena TikTok bisa yang namanya menentukan umur. Contoh, yén wénten anak alit-alit sakadi niki. Oh, yén sakadi niki, napi isin FYP TikTok? Musik ini adalah seolah-olah yang namanya kelucuan. Contoh backsound, pernah ucap hello pergi kau melambai harimau, harimau. Ah, anak alit-alit nih, Bro. Contoh, sesuatu yang aku. Garis, garis. Oh, terus mangku jalan-jalan. Oh, yén nika nak alit-alit, yén nuju né madan nika ampun né madan bajang lén, Bin. Yén nuju né madan bajang, contoh-contohnya niki. Ané bajang-bajang, ané cantik-cantik, yén niki-niki bajang-bajang. Napi isin FYP TikTok né? Musik né né madan dua kan. Pertama, pemudi ané bajang-bajang, mara menék bajang, ané ajak suba makelo bajang. Contoh, yén ada nak mara menék bajang, apa FYP TikTok né? Trennya pasti seolah-olah yang namanya velocity. Tuk, tuk, tak, tuk, tuk, tak, teng, teng, teng. Gitu. Ya, mungkin riki daerah Karangasem, bajang-bajang, velocity yén jumah tiang di Denpasar, terus mangku velocity. Jadi, nuju né madan ngantar banten ngajak HP di muka né madan dulangan, langsung mak gentong, teng, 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 itu Betara. Nah, velocity zamané, yén jani suba makelo bajang, alias pemudi ané pasil, alias sing, artiné sing nganten-nganten, bin melenan. Biasané FYP TikTok né musikné ngawang-ngawang, vidéoné ngawang-ngawang, tapi misi tulisan. Hai, POV ketemu calon matua. Takon nanggung berceritané né. Gék, Gék, bisa majahitan, Gék? Masaut, Bu, bisa, Bu. Nyait apa, Gék? Nyait bungut pisaga, Bu. Begitu zamané. Yén jani nuju né madan suba lantas anak bajang nika né madan nganten, umur pernikahan 1 tahun 2 tahun. Niki becik mireng. Ampura niki semeton sinareng sami jero mangku sané suciang titiang. Tiang balian ten paranormal sing. Kéwala tiang bisa menjamin FYP TikTok umur pernikahan 1 tahun 2 tahun melenan. Isinya adalah mengobrol yang namanya kemesraan bersama pasangan. Contoh backsound. Tiang demen dampingin beli, ayah kén beli sebilang wai. 1 tahun 2 tahun gén. Pertegas tiang gén. Jani umur pernikahan 10 tahun, 15 tahun, bin melenan. Liu faktor pengaruh né. Satu, gas telah. Kedua, Aqua galon telah. Panak sing ada ngadén masuk, kurenané mani macekik, lemah kepeteng. Lén lagu ibu-ibu né. Uning napi? Lacur tiang nu mitis dadi anak kelur. Nganten mai ka umah beli Mang Tuyul. Ibu ané meli itu kan ya kurang, Bu. Oh, yén biasané ibu-ibu demen masinir-siniran nganggo gendingan gitu, ané muani milu masaut besan bapak-bapakné, anggo gendingan ané viral masih, ané kéné. Cempaka bedawa, tigang warsa sida tapa, yén bisa gening orta, demek kejang duduk, yén sing nawang apa. Yén bapak-bapak né milu masinir-siniran, langsung ibu-ibu né mesuang gending pamungkas. Uning napi? Ané kéné deh. Nyalian timah belalang kékék, emping peyek campurin betalo. Ilang uli jumah ngakuné ka proyek, nanging ka proyek ngubarin elo. Ujung-ujungnya dia kan. Jati nih. Tapi niki tips untuk sané sampun ngelah kurenan, sané sampun ngelah rabi, becikan ngirengan. Niki survei sampun membuktikan, yén amongkén gedén masalah di rumah tangga cukup diselesaikan dengan satu lagu, yaitu lagu Joni Agung. Dijamin 100% langsung damai, Bu. Laguné kéné tuh. Celepang-celepang yén mabida. Pesuang-pesuang apang jan. Celepang-celepang yén mabida. Pesuang-pesuang apang jan. Artinya napi, ampunang jorok berpikir. Pesuang celepang, napi né patut pesuang, napi né patut celepang. Iraga dadi né madan anak muani, maraga né madan purusa, tidak selalu 100% kesalahan di rumah tangga menjadi tanggung jawab seorang perempuan, tapi kita menjadi seorang laki-laki harus bisa yang namanya introspeksi diri. Tuh, né patut tawang sangkal harus celepang. Napi né patut pesuang? Oh, né kija né Starboy né, ngundang, ngundang. Tuh, topi bes cenik apa sirah bes gedé itu. Oh, nika penasaran alit né matakon ngajak tiang. Dong tiang mapayas sedang luung, bli-bli. Mara mukipan bli-bli.com gitu. Oh. Hebat nih, luar biasa. Artinya napi, iraga dadi anak Bali harus yang namanya mengajarkan seni budaya Bali. Mari kita didik anak alit-alit agar mencintai adat istiadat budaya Bali, karena Bali dikenal dengan yang namanya kebudayaan yang adiluhur. Ngiring iraga sareng sami jaga mangdane nenten punah. Oh, to né harus tawang sih cara nyaman tiang i Saplir. Itu san, Bu. Ungkulang yang ngisi HP kan, ungkulang yang ngutin zaman kan. Kayak jadi yang sing jadi itu nyaksin kesuyuk. Plir, kata Bang Plir. Gamelan nih. Oh, cek. Ini dibagi, Plir. Hei, Bang. Tuh, bedabdabang i banci. Ilang jemu saja. Oh. Pokoknya ngajak gesit ini. Ci jangan salah, mone antusias penontonnya tawang ubin nih. Iya nih. Casnya dempol yang dulu kamplong enas nih. Ci sing nawang tuh. Iya. Tuh beinan pantat tadi. Tapi luar biasa. Inggih. Tumben nangkil ngayah di Pura Dadi Arya Dauh, bener nggih? Oh. Luar biasa. Ini menanang luar biasa, eh. Alih kamar kecil. Oh. Mau ke siap. Kéngkén? Ini kamar kecil nih apa perantan nih? Maksudnya? Pengorengan mengajakan itu. Eh, tapi ci jangan salah tuh ngajak kamar mandi itu. Inggih. Itu kamar mandi terhebat ini. Saja. Kenapa cang demen yang liu nak luh mabalih? Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Apapun sesuatu yang dapat sentuhan dari wanita akan terasa indah. Cara mana contoh nih? Contoh. Negak mara teka ke dini. Hah? Wénten né maktang wédang, mara jedog wédang, teh makenyem mbok atau bemanis rasanya. Hei. Cik semua mbok nggih kopi pahit sajan mbok. Cija ngai-ngai. Plek ketuh. Riblek. Tuh ngabuk né madan kapar men gedé, eh. Begitu? Monto kadén kapar né misi kopi atlung cangkir san. Tapi nak luung. Luung. Cang demen jak mbok-mbok né jak duo ngamo bunga gerengseng tuh. Oh, apa bunga gerengseng? Ci sing nawang perkembangan zaman tuh bunga emas adané. Oh, bunga emas gerengseng adané sing ngelut. Kéngkén belane. Nih Rana cang demen kan tampilannya cantik. Cantik. Walaupun sederhana. Sederhana. Yén kurenan cang lén. Kéngkén? Mbok nganggén skincare. Dan kan alami. Alami. Mbok nganggén skincare. Banyak. Oh, patuh cara kurenan. Kéngkén lah nih. Ih, karena saya mabalih di TikTok tuh, Bu. Oh, di TikTok. Satuan Cimara tuh. Saja. Ada skincare merek Linggayoni tuh. Apa Linggayoni? Oh, Linggayoni pokoknya. Apa kada ada aja sing nawang nih gitu-gitu. Tapi Linggayoni ya. Kak Yoni berarti. Begitu? Meli yo. Meli. Semua produk dari Kak Yoni dia beli. Beli. Biar manis sebang langsung praktek. Kéngkén? Mangan manjus 2 jam sing besu-besu. 2 jam manjus? Kamar mandi 2 jam sing besu-besu, cara perasaan ngudiang temu makelo saja. Saja? Intip ling song pintu. Begitu? Ternyata mererot skincare. Oh, mererot. Pertama nganggon facial foam. Apa facial foam? Sabun wajah. Oh, sabun wajah. Kepake muané dibilas masuk toner. Apa? Toner. So toner, moisturizer. Moisturizer. And then plester. Di plester cing awang-awang. Suud mada masuk ke kamar kadén ci langsung nyeluk baju. Mun kéngkén? Masuluh di meja rias, ben mererot skincare. Di meja kaca itu. Oh. Ben mererot skincare. Pertama nyolek day cream. Day cream. Man cream. Adi man cream. Tut cream. Aduh, sing ada jelema Wayan Madé Nyoman Ketut. Day cream artiné apa adané krim siang pang sing kebus kena sinar matahari. Pang sing kebus. Suud nganggon serum. Serum. Pas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil. Berhasil. Muané putih. Begitu? Baongné selem. Eh, yén ajak tangkil jani. Kéngkén? Ajak tangkil ke pura né. Hah? Nganggon sanggul barak. Sanggul barak. Sanggul barak, mua putih, baong selem. Begitu? Ujan-ujan, cang orin majeng, kadén cang ngiring rangda. Yén ci mara moto ngelah pengalaman ujan-ujan, yén cang ben sakit hati. Kéngkén? Ngajak mémén cang jumah. Mémén ci jumah? Iya, mémén cang ampura niki. Yén di Denpasar gumi maju sajan, konyangan serba teknologi. Teknologi, kéngkén? Contoh dari hal yang sederhana. Apa tuh? Odalan di Pura Dalem. Benar. Mémén cangé nak orin cang tawang cang mémén cang tuyuh. Begitu. Mémé diolas dem né madan apa adané ngaé canang meli gén gumi bu praktis. Meli ya ci canang. Sing kangguang aja mémén cang. Mantap. Yo, ngaé ngadénang karena bakti ané mau utama pang misi masih pegaén lima tuh nyihnayang bakti di linggih Ida Betara. Dah, tuh. Oh nah, mun aé yén kéto ci deloleng mun aku mun ci ke peken beliang mémé bunga. Oh. Meli cang bunga ci 50 tali. Wih, liu man. Ci 50 tali man atas kresek poléng tuh begitu makenep bunga pacah misi kembang seribu misi bunga rampe misi. Begitu? Tanding aja mémén cang. Man. Pang tawang aja semeton riki rampe di Denpasar nak mau wantek gadang mangkin. Oh, misi pewarna. Misi pewarna banyak gadang pang luung gadang né tanding. Tanding, eh? Begitu wadéné kapar. Begitu. Duurné ijiné saab. Nah. Suwunné ke pura. Apa ke pura? Uling ijo kadén teka ujan bales, eh. Begitu. Ngamin rampe. Kayang mémén cang ke di pura dadi kolor ijo. Ci sing dadi kéto. Kéngkén? Masan odalan cara jani nyén paling tuyuh. Nyén paling tuyuh. Loh, loh, istri-istri paling tuyuh. Nak loh. Iya, jumah cang cara kurenan cang jumah. Engkén. Karya gedé di pura. Begitu? Kéné jumah bawa mulai ke pura. Oh. Ke di pura, makenep nyemak gaé. Oh, makenep nyampat. Nyampat. Majajaitan. Majajaitan. Di perantenan. Di perantenan. Ngortang pisaga. Adi misi ngortang pisaga. Iya, upin nak loh tuh. Oh, gitu. Kan di, apa namanya, suud di ngatur ayah di pura. Hah? Mulih ke jumah, makenep urus. Maksudnya? Ngurus panak, ngurus kurenan, ngurus matua, misi ngurus ubuan, ngurus pisaga. Adi misi ngurus pisaga. Kenapa nak luh tuh kadang-kadang banyak bicaranya? Kenapa? Nyatuang pisaga, karena nak luh tuh dua ngaba cangkem. Oh, dua? Dija, dija né dini suluh kan né madan né penonton dini konyang besik ngaba bibih. Dua. Dija buktiné? Betén duur. Maksud ci? Ané duur anggon ngamik. Hah? Ané betén anggon ngamuk. Tapi sing dadi raga melecehkan yang namanya seorang wanita. Kenapa? Karena wanita akan menjadi seorang istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Makanya da pelih nak luh demen mapayas, demen ke sablon. Ke salon, kéto nak ke sablon. Yén sing cocok né. Tuh. Oh, tawang ci. Pak Ida Betara duka né. Sing nak pertanda né. Pertanda apa? Benehné ci berbangga ngidang ngigel dini. Ada gitu. Hanya dini gén soné ngidang memunyi klakson apa adané kapal feri né, ci. Iya. 30 menit lagi akan nyandar. Iya ngawag, ci. Tapi saja konyang. Nyek, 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 nyek. Eh? Nyek, nyek, nyek. Nyek, nyek. Ci ngudiang tuh. Nyek, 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 nyek. Ngudiang ngulah cara ngulah kuluk, ci. Nyek, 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 nyek. Maksudnya? Nyek, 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 nyek. Ngudiang sound system. Nyek, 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 nyek. Ci kénang langsing udah kemo cebur-cebur. Masa ini kemo sa? Sing ja kéto pang ada tata titining dadi pragina té ba sedianga rangki mai lakun. Oh, enggak buat ibaratnya. Maksudnya? Mak ini kemo sa met, met mau nanya. Sing kéto. Pang tawang cina. Dini semeton antusias ke ngantosang bones tingalin muni luung dekorasi dija ciman langsing cara langsing beli delon. Nah, lain lagi muni. Apa? Nah, langsing, oh, nak suut mau perajau. Pan anyar benehné. Maksudné? Kamu semua ke Praja. Coba anyar benehné, ngrenep benehné. Maksudné? Mesuut ke Praja. Artiné sing mau Praja, Ben. Membuat maksudnya. Mesuut. Cing awak kan pesuang di manciling dini. Memang ganging mau banyak dua. Ingat. Apa sih orang main, oh, sing ngerti. Jangan seperti itu. Coba kedék, Cimang, kedék, Cimang. Kenal lima, Cimang. Oh, patuh cara yang berdua tuh. Nyeng, nyeng. Nyek, nyek. Oh. Nih, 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 nih. Tukar. Tapi ci pelih ngalih pengandaian timpal. Cara apa orang ci? Tuh, tuh. Cara momo. Hah? Momo. Momo. Bemo. Tahu kan nah. Nah, cara momo, wéh. Apa? Momo. Oh. Momo. Ya, ya. Melang-melang mancing ngigel mai, nih. Momo. Maksudné? Wak umén mangayah ngigel mai, mijak yang neneng. Gitu nih. Né madan alas ngandang. Alas ngandang. Momo. Oke. Wak umén mangayah ngigel mai, ialah ngangang. Hah? Apa? Ini ada alas ningkang. Cai! Nih, kan umi. Apa? Ialah ngangkang. Oh, alas ngangkang kéné umi. Cing! Nyinying, nyinying. Apa orang itu? Nyinying? Apa tuh? Apa? Nak ialah ngangkang. Ijo ada alas dongkang. Alas ngandang. Apa yo? Apa? Ngangkang. Ngandang gitu naké. Oh, apa yo? Ija ngawang-ngawang. Dini di alas ngandang. Oh. Pang tawang ci yang pang maciri dadi pragina ngelah né madan madasar raga dadi pragina. Ya. Artiang alas ngandang. Nih, alas ngangkang. Alas ngandang. Alas, oh, ini met. Apa? Hah? Cek, alas, oh, ini met. Yén mbok basang misi ya, ora met tadi itu. Nyinying apa? Apa tuh? Nyinying, nyinying. Ting, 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 ting. Met. Nyinying, nyinying. Nyinying, nyinying. Oh, nyinying, nyinying. Apa? Nyinying. Apa gitu? Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Cing ngomong-ngomong kasar, Ji. Iya. Apa? Hah? Maaf, maaf. Hah? Ci sajan bas munyi-munyi kasar, ci. Ci sing bisa, ci ngajian dija raga ngigel né. Né mana gumi Karangasem né. Awan, jangan. Karangasem identik munyi nak raos naé alus-alus, madasar-madasar konyangan. Iya. Nek, nek, nek. Nyek, nyek. Nyek, oh. Nyek, nyek. Nyek, nyek, oh. Nak terus amal apa? Sing né, sing enak ditu munyi cang pesu ci dingeh ci lod sing jol itu. Ye, banyak nang ngono ente, dia mesti pelih ente lain. Ah, merek mayang, merek anginan. Nah. Ya. Cén kangin cara cié. Hah? Angin, hah? Awak, ci. Apa? Kenapa kangin? Oh, kangin. Oh, sing kawan. Yang menang, boyong malu benin, malu benin, malu. Dah lah main ni, berpalu begini. Baru. Aku rong ini apa lagi yang baru? Eh? Masa Bang Sugih ci mai ke Karangasem ngaku-ngaku lempar beli yang baru. Asal aku rong ini sareng sami. Yang nak mula, nak sugih lah becik. Apa yang sugih? Nak sing awan iki mah, jangan. Enggen. Alo ngalih omah. Oh, umah, Cik. Oh. Ada di Pejeng tuh. Oh, artinya uling aja, ngidang mecilap. Oh, uling aja, ngidang masuk. Ngidang uling kelot, ngidang masuk mecilap. Oh, ngidang mecilap. Wah, uling angin, ngidang mecilap, uling auh, ngidang mecilap. Ya, seperti itulah hampuran iki sareng sami. Oh, ada nih, Cik, sugih. Sing aku enak emosi mesti. Yén ci ngaku sugih, ci jak dua ngaku sugih, ampura niki. Sing ada ngidang nyain sugih, ci kencang. Ci sugih, ci. Cang nak jelema sugih, cang. Apa dasar cang ngomong gitu? Apa? Ampura niki semeton sejebak jagat Karangasem sané wénten riki, tiang sing sombong kéwala seken. Ampura niki tiang sombong, sing demen dadi jelema. Cang ngajak kurenan cang pang tawang ci. Hah? Pidan kurenan cang bareng orang nyak nganten ngajak cang. Hah? Bo langsung beliang cangé umah matingkat telu di Kuta. Ampura niki tiang sombong kan sing demen niki. Umah matingkat telu. Umah matingkat telu yadiastun geginan cang dadi pragina. Mana? Ampura niki geginan tiang dadi pragina, penghasilan tiang per bulan 5 M niki. 5 M? Ampura niki tiang sombong kan sing demen. Luar biasa. Oke, sudah. 5 M. 5 M. Itali, Prancis minimal. Minimal. Wis transferan per minggu kuda kadén ci? Oh, 10 juta. Bedik. 50 juta. Bedik. Kuda. Minimal 100 juta. Orang cang yang mau belanja ngabuk P 100 jelas don lagi susuk. Luar biasa. Né mara ya ngelah tapi sing sombong. Itu nyet. Iya, nyet. Tahu kan mau dia. Nyeng apa sih? Benar-benar dia ni banyak ngomong. Maksudnya benar-benar ini ingat kan nyeng ngoto nak loh, ngoto aja. Jangan ngomong pelecehan seorang wanita. Kemudian sing dadi. Nggak boleh. Apa dasar cing orang sing dadi? Surat itu. Di telapak kaki seorang ibu. Nah, mau ke ibu kan nyen. Wanita orang tidak boleh yang sing nak loh sing nak, ini baju hidup kok. Oh. Ada sing ini ngomong pelecehan seorang wanita, nah, cara munyinya marah, oi. Engkén? Kurang yang jelek-jelek, tidak boleh. Sing dadi. Sing dadi, cara yang ngomong, dia munyin kurang, jangan yang nengil. Oh, nengil, Ci, Mang? Nengil, yang mau, yang nengil, tapi yang demen, Demen itu? Nah, bersyukur lah, yang ngelah kurang yang nak, anu, lebihan munyi. Oh. Lamun lengeh, Ci. Yén takon ini lanang-lanangé yang ngelah rabi liunan munyi itu jelek artinya tahu, Ci. Aing sing nak yang bersyukur yang demen, demen yang anu. Oh, tadi usah aja nasib yang bunyi. Sing usah, usah. Berarti ya, berubah berarti. Ya. Maksudnya di? Iya, kata anu. Yo, bisa bercanda. Kan terbalas satu kali satu. Iya, itu, nih. Melang-melang, ibu ngomong, ijo nyingidang neneng sing tadi ngawang-ngawang memunyi. Maksudnya, kan? Oh, nak alit-alit, liu, oh. Akeh melingih, Pak. Ila buku sak, ngau. Kocok, tuh. Yang kita aja tuh mau. Iya. Asok kan aja lo ramai, Cang. Maksudnya? Begitu. Asok aja, Cang. Hah? Hah? Apa? Sedang, Cang. Ci, pidan cilik. Oh, mau. Asok aja, nak aja lo ramai, Cang. Iya. Masuk, Ci. Asok. Masuk apa? E A. E A. E A. E A. Cang! Cang, Cang, asok E A. Oh, E I, E I. Tahu kan maunya. Masuk E A. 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 TK. Oh, TK. Sing bisa orang T. Lu mau? Lu mau? Langsung aing bisa ngapain bilang masuk yang ke sekolah enggak, yang melengkap yang ngaji no. Kemudian? Oh, nak memacok yang ngaji no. Macok. Ngaji no mau macok. Mau kening yang ngaji no. Kening. Apnyet yang ngaji no. Apa? Apnyet. Itu tuh. Apnyet. Apa apnyet? Apnyet, oh, A sampai nyet. Abjad, A sampai Z. Au. Nyet. Oh, aja no tuh. Aja no, weh, nak yang mang ngajarang bekening. Aku mah ya, Cang. Iya. Kamu nak omang Asmara Jaya. Eh, nyet. Gimana gitu? Ini badan Komang Asmara Jaya. Oh, sebilang aja nama gending. Hah? Kau ini bocang, kamu Komang Asmara Jaya. Ini badan gitu. Itu lah. Kebobolan, Bu. Bungut apa kebobolan? Ini madan gitu. Apa? Komang Asmara Jaya tuh. Ci madan gitu. Lu madannya Komang Asmara Jaya. Saja. Lu ngadan kan bungut nih. Komang Asmara Jaya. Oh. Asmara artinya cinta, Jaya artinya menang. Oh. Caranya menang melawan percintaan adalah dengan cara bertempur. Benar. Ulian mesiat bebungutnya gitu pecokannya. Sing apa tuh cara eling kencang? Eling kan tuh? Eling kencang. Engkén. Eling, anu. Komang Asmara Jaya wahang iyan liunang orahan bagus hadir juna. Bungutné medonin daran, senyumné ngedegin basang, munyiné ngaé ingu. Mang Eo bagus. Bungut bekecot. Nyeng apa? Melang-melang ni mati memunyi nah. Maksudnya? Kalau bungut yang walek ni orang ni benyah bungut yang jadi bungut yang orang ni nyot, yang mau memunyi nyeng orang ya jang nyen. Nyen. Ah, nyen. Nyen. Jero mangku imu. Benar. Jero mangku. Mau benar? Kengken lah nih. Awak gak ipro ino. Oh. Bisa ngibo memunyi. Maksudnya? Yang mak yang ngeraos, yang mak yang memunyi harus misot ye. Maksudnya nih, kan? Ingat ngeraos nak lingsir. Mapan ye, oh, ajak wo, teman nyat, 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 anak. Oh. Ini raos nak lingsir. Engken. Ayo, ikan nyumanya. Hah? Hah? Apa? Hah? Apa orang, Ci? Sing, mapan kita demen nyat-nyat anak ané, nak ané ngelah kurangan. Nah. Demen ngoleh anak? Ingat ngeraos nak lingsir, eh. Iya. Oh. Ini raos nak lingsir, eh. Engkén. Ayo, ikan nyumanya. Hah? Tuh, nak lingsir ijo nyat-nyat tuh. Nyeng apa? Ayo, ikan nyumanya. Ini sih, oh. Oh, ayo kita memanjat. Udah nggak sih? Ayo kita cuma cadri sesaman tejana mapan atanana wong swastia nulus. Ya. Oh, jangan pernah kita sekali-sekali berani yang namanya mentertawakan kekurangan setiap orang, karena setiap orang pasti memiliki kekurangan. Ya, Pak Ut. Hah? Aduh, si Baut. Sing. Cara bunyi gimana, ah? Ayo kita cuma cadri sesaman tejana mapan atanana wong swastia nulus. Ya, Pak Ut. Oh, patut sih, Maren. Sing! Pak Ut, semua omongmu itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Weh, dija ada one seven setuju, lemo lengah, Ci. Sawatnya? Dija ada bahasa Inggris one seven setuju. Nih, mau Allah nih, wow. Nah, nih, jering Allah, ah, nih, betul. Jadi orang betul itu, Ci. Nen malu otak bedu, otak bedu, kén, Ci. Nah, bahasa Inggris setuju adalah one seven. Apa dasar Ci ngomong gitu? Bahasa Inggris setuju. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini. One seven. Setuju. Oh, sing awang, ya. Ci lengeh. Ngén. Bahasa Inggris setuju sing one seven. Menapa? Agree. Hah? Agree. Oh. Makanya ada persetujuan agreement. Oh. Hah? Coba mau orang, Ci. Oh, ini. Weh. Eh, di pura ni jorok. Sangat nyala ya maro, eh? Agree. Hah? Agree. Oh, ya. Oh, oh, ini. Alah, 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 alah. Aku kan baunya kan. Tidak. Itu, eh. Sing itu, ening, jangan sing itu, rap, ening, jangan. Ini kan rap, nih. Ini rap, ening, jangan. Ini kan. Halehamadon in aran nyame nganyutan hai. Apa artinya? Apa? Atak monto ke sai lewat dia FYP TikTok cang apal, cang. Anjir, apa? Sekon. Nah, ajak moné né mirengan nah. Inget munyi cang ajak moné né mirengan. Yén mula nyi o apal én ening cangé, oh, banyak nyi o pes wanyu AS. Loh, pes apa es tuh? Yén es cang maan 2 juta sing pilek cang. Hei, nah, iya kok apal én ening cangé. Lo mau, yén mula nyi o apal én ening cangé. Iya. Banyak nyi o pes wanyu AS. Oh, artinya pis 2 juta ngon beli es. Sing! Pis wanyu AS tuh jani bacanya. Oke. Yes, one seven. Setuju. Oh, nah berarti cash tuh 2 juta. Oh, iya. Semeton ada saksi nggak? Semeton ada saksi. Il, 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 il. Bu cash pé cicil, kén kena situ. Sing, il, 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 il. Il, il. Gitu. Il, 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 il. Deal, gitu. Nah, deal. Il, 2 juta cash. Nah, nyanyi, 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 nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Oh, mau gending, apa gending, Cang? Ayo, apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Cek, apa ya? Oh, nyanyi, Bu. Apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, Bu, nyanyi. Ah, beliau. Nyanyi, nyanyi. Janji. Nyanyi. Hah, nyanyi, oh, nyanyi. Nyanyi. Hah, nyanyi. Nah. 2 juta. Nah. Nah. Halehamadon in aran nyame nganyutan hai. Mbak, ye. Amun tuh kan. Au. Keh, alo-alo ngalih pis 2 juta nah. Ah, ngalih. Hale semeton in aran. Salah, salah, salah. Salah, salah, salah. Ayo, salehamadon in aran nyame nganyutan hai. Mbak, ye. Hale semeton in. Salah, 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 salah. Aduh, boleh. Boleh, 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 boleh. Salah, salah, salah. Dija boleh, cang, apa benar tuh? Salah, salah. Halehamadon in aran. Hale semeton. Boleh, boleh, boleh. Ayo, coba, coba, coba. Halehamadon in aran. Oh, iya, iya. Nyame nganyutan hai. Mbak, ye. Ngerti, cang, yang gitu. Apa? Terus boleh, cang bisa. Apa? Aye semeton in aye. Ah. Harus sungi. Harus sungi. Harus sungi siapa gending? Eh, pungut benyah, Ci. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Nyinying, nyinying. Eh, pungut benyah, Ci. Ingin. Dini di semeton Karangasem konyang orang ci cungi. Eh, dini di Karangasem ngidih pang bungut jelék cara ci sing ada nyak. Eh? Dini ngidih pang bungut jelék cara ci sing ada nyak dini. Yang ngomong aja. Adi ya? Yang naik lah besik. Mah yang bungut yang naik, yang apa? Ngot yang lain. Saling bungutnya yang jadi bungutnya. Iya. Bayah yang naik, oh, nyinyi, nyinyak bungutnya. Kan bungut ci yang beden baik sih. Sing, sing, oh. Nak yang bungutnya, oh, jangan ibadah kan. Hah? Bayah yang naik, oh, nyinyi, nyinyak. Oh, baik sih. Nyinyi. Sing! Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Jijik. Ya. Nyinyi. Batis itu jijik ngejak bungut cangé. Ya. Botaén ulu ati ci makisit ke ulu atu. Sorry, ya. Maksud ci, kan? Bungut mbak en pindah nak jit jangan. Bungut apa pindah di jit jeneng ci? Mana? Nak yang aki pindah bungut ni mai, melen memunyitnya. Ingen. Ini anunya. Ingen. Bala-bala seon, on. Weh. Meneng iban ci. Apa orang ci? Sebotol minuman. Aduh, ya. Ci sebotol-sebotol dini liu nak alit-alit ci orang sebotol-sebotol sama dengan ci ngaji nak alit-alit dini minum minuman keras. No. Salah. Tadi salah. Minuman keras apa contohnya? Arak. Arak. Dua. Dua anak minum arak. Di orang asam nak anak terkenal apa? Apa? Arak. Oh. Arak itu membuat badan kita itu hangat, tapi jangan berlebihan. Oh. Yang panas dalam ni, untuk nak alit-alit pas. Apa? Minuman. Oh, ada minuman nang alit-alit, yang panas dalam. Aduh. Yang cara cang, contohnya jadi pakai panas dalam cang ni. Oh, minuman ada yang bawa. Jangan itu minum arak. Apa minum? Minum lalut. Hah? Hah? Apa lagi? Ni, oh, anak orang panas dalam. Cang panas dalam ni. Nah, ya, ni, oh, panas dalam. Jangan ni, oh, minum arak. Gak minum arak. Ya, boleh. Apa minum? Banyak yang ngalang hilang panas dalam, ya. Hah? Minum lalut kan. Urutan. Ah, nyeng apa? Minum lalut kan? Ah, oh, dia minum lalut kan? Minum lalut kan nak ngelah ya timpal, ya? Oh, ngelah timpal. Ngelah timpal, ya? Minuman apa? Minuman blend-blend. Blue Band. Kéngkén minum Blue Band. Blue Band itu margarin kalau masak. Yang di roti dadi. Ai, minuman blend-blend. Oh, adanya minuman blend-blend. Oh, boolek ini. Oh, jenis. Amone. Warnanya putih. Begitu. Misi gambaran nao. Ya, misi gambaran nangko, itu jus nangko. Cing orang jus nangko, ku mau belusutan, ku mau. Sing, nah, misi gambaran nao. Oh, mau nangko. Sing, nao, nao. Oh. Nangko, gini. Oh, ber, ber. Oh. Waduh, yén cang nak sing nih gitu demen cang. Hah? Yén cang minuman untuk yén cang panas dalam tuh biasanya botolnya warna biru. Oh. Agak tegeh. Oh. Begitu nas botolnya mesti pecok-pecok. Oh. Minuman apa dah nih? Awaknya apa? Apa tuh? Ah, anu, minuman minyon. Mercon pernah minum lemak. Sing, minuman minyon. Maison. Oh, ayo. Minyon. Eh, melajah ngomong. Caranya ngomong Maison banyak halus tuh agak ilut bungut dedek. Iya. Ilut bungut dedek. Maison. Maison. Sing jano. Adi ya? Sing jano. Adi ya? Ah, bawa bungut nah. Coba Maison. Ini sing jano ilut bungut, bungut yang bawa. Menyon. Nyengap mau. Kalau kita merasa lemah, letih, lesu, dan ingin meningkatkan stamina, ya, minumlah minuman, apa namanya, energi dengan gambar sampi mapalu dengan botol kaca. Ya. Minumlah. Itu namanya minuman laineng. Weh. Main ngiban ci jorok-jorok ke bungut cina tuh nih. Sing, apa? Oh, ada nih. Nak minuman botol kaca, weh. Ya, misi amarang sampi mapalu, wah, wah, ada minuman laineng. Tratindeng. Apa ya minuman laineng? Di A, I, A, ada minuman laineng. Es, nih yang boy. Es. Banyak aja baju, ah. Oh, ganti tuh minuman kamu es. Es, es apa? Es laknyos. Extra Joss. Apa ya? Es laknyos. Boy, ampura niki. Di kamu sudah selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai sabun. Apa? Nyanglet. Sunlight, Sunlight. Apa ya? Cuci. Nyanglet. Tapi minum itu yang kelas bawah. Maksudnya? Yang cang lain minum yang kelas atas. Oh, kelas atas. Ada whisky. Oh, kapten, kapten. Si. Anu, Black Label. Ae. Red, Red. Si. Mana apa? Buka. B. New. Adi kelas atas, ih. Kelas bawah, ci, beten minum, ca buka dua minum. Kéngkén, ci. Oh, yén ci minuman gitu. Yén ci minuman apa paling demenan, ci? Minuman laineng. Eh, bungut ci mulai sing dadi kontrol. Eh, lu, Mang, main lu, Mang. Main apa? Apa? Main. Ayo, ayo. Eh, cang penasaran. Ibu, sama ibu bungut yang apa? Tuh, bo ling tuni sebenarnya cang berpikir cang nak jejeh. Ada cang ngigel tuh, ada nak ngerekam cang nak jejeh. Ada jejeh? Dugas puan cang ngigel di Tabanan pang tawang ci. Hah? Ada odah-odah umur 70 ngaba iPhone 15 Pro Max. Mahal lah beda dong. Rekam cang. Oh, iya, deh. Batis cang rekam. Iya. Awak cang rekam. Iya. Muan cang eh. Iya. Ada 15 menit kene. Mara dengokin cang sing mau pencet nih. Makanya trauma nih cang nepuk kene gitu-gitu. Eh, kau nak mau pencet, pencet sing tadi itu. Hibur orang ibu-ibu kok apa? Apa? HP. Oh, HP, Bu. Oh, tapi anak-anak tidak boleh membawa HP. Hiburan cang. Boleh membawa HP, tapi hanya sesaat. Oh. Tapi ini luwung, Mas. Iya. Dari sekian ibu-ibu yang ada di sini, sekian wanita yang ada di sini, sing makejang ngisiang HP. Maksud ci? Yén kurenan cang, nu sayang HP kan kurenan. Apa? Ada bisa gitu? Jadi cang 5 hari sing mulih-mulih, kurenan cang sing ada matakon. Sing matakon. HP ya 5 menit hilang kat bungut cang maseluk. Maseluk. Kan lah nih. Nama HP ini? Ayo, tapi cang demen nih. Demen kéngkén. Acara ibu-ibu kuno itu, ini Ya, nak ibu-ibu. Udah, gua nih, gendang-gendang. Bajang-bajang. Ih, tingalin ci, Mang. Yén pada saat negaan ini jadi ini, Bu, tahu yang mémé cang éné awaknya. Kéngkén. Sing nyak éné mémé cang. Oh, sing nyak kéné kéngkén tuh. Sing nyak éné mémé cang makuno. Coba aja ibu-ibu apa ya ajak ngorta. Oh, ngorta. Saling bersapa. Mémé cang sing. Oh, mémé ci sing. Sing. Saklek, mungkin model mémé ci. Cang. Uci. Huh? Ulen cenik, lagi sing kapok kan jak mémé cang. Nah, ci kéngkén tuh. Ngentut ngeling. Oh, ci ngeling tuh. Ulen cenik. Ulen cenik, tepuk kan mémé cang di jalan melimpas kan jak mémé cang. Mau papasan? Mémé, alijo. Ya, kan, ci. Sing nyak saut, Dia nyesel mémé cang lah panak ci. Meli cang nasi, meli ulen, meli cang abot, cang meli, mé, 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 mé. Ya, cang, cang, mé, cang, mé. Nengil mémé ci. Nengil mémé. Sing ada matakon. Sing. Nah, dia bisa nengil mémé ci. Ono itu. Ci, oh, berarti lengkap di rumah. Lengkap rumah, kan? Ono, nyak nyungi, malah, wah, ci. Tapi yén ci orang ibu-ibu kéné, Mang, tingalin, nah, yén cang kena ben cang, ané melinggih-melinggih dini né kena ben cang. Iya. Yé perbedaan ané cén bajang, ané cén bo nganten kena ben cang. Kena. Oh, ané cén suba lingsir kena. Uling carané bangun kan tolih. Oh, uling hal simpel. Yén ada nak bajang-bajang misalnya negak cai kéné agak lesehan nih. Negak begini biasané. Dia nuju bangun, langsung set. Set. Majalan. Oh, majalan. Dijamin 100% bajang. Bajang. Nah, yang bo tua bin bedik. Yén bo tua bin bedik. Hah? Lén bangunné. Heeh. Negak nih. Begitu, sing langsung bangun. Heeh. Ada ritual khusus. Heeh. Kipak-kipak malu. Begitu, mara musuang jurus. Heeh. Set. Nah. Tadi mesti ngoyang batis. Anu, nyemut lah. Hah? Nyemut, Mbak, ya. Apa? Nyemut. Lumutan. Sing! Bayah ibu kan nyemut kan? Oh, serangan, bayah. Semutan. Kéné, Bu. Hah? Ada bu kanyang-kanyang, Bu, pasti kéné itu. Oh, begitu langsung, Bu, musuang bangun cap E. Iya. Mana yang lima lu set. Set. Né madan gaya bangun cap E. Iya. E, E, kedetin jam. Oh, pasti itu. Ya nak mo'o-mo'o, oh, mara lén bangunnya. Kéngkén. Nah, orang nak mo'o, sing, oh, nak mo'o meninggih ini. Adén ané berisi tuh. Apa angan ibu. Éngkén, éngkén, nak mo'o, éngkén. Ya nak mo'o lén. Éngkén. Bangun, apalagi nak lingsir, nah, nak lingsir cara nganggo jaket coklat tuh. Oh. Lén bangun. Éngkén. Éngkén. Éngkén, malah benyep lah inget lah. Nak lingsir, oh, angi. Apalagi ingin. Éngkén. Bangun cap déwa. Cap déwa? Oh. Artiné kedéwan-déwan tuh. Sing. Maksudné? Benyep lah kan meninggih ini. Oh, kok meninggih? Bangunnya cap déwa. Éngkén modélé. Tak lima malu. Begitu? Mih, déwa ratu. Boleh. Ya, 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 ya. Ah, nih, yo, ah, nah. Dadong yang cuma lén, mah. Ini cap déwa. Oh. Ternyata baru nak lingsir-lingsir, onyang bangun itu tingkat di atas. Oh, maksudnya? Dadong, Cang. Oh. Dadi supir helikopter. Masa? Dadong, ci bangun, Dadong, ya? Cang, bangun. Dadi supir helikopter. Kenapa? Kan enggak lu gini. Oh, enggak. Onyang masuk tuh. Cek, cek. Mingsan srét. Dék jit menék. Dak. Oh. Oh, batak yo gitu nah. Saya sampai ada kok, ada yang menyam. Ngene itu bener-bener ngi banyak. Itu kan malah udah gaya bangun. Oh, ling gaya mekawangan lén. Mekawangan. Buyut mekawangané melénan. Oh, ngorta masih ji. Ngortané melénan. Yén bajang-bajang misalnya artinya keluh kesah ya apa? Hanya seputaran kecantikan. Sangkala saya ngeluh. Aduh, menék skincare, Bu, mahal sajan jani kulit yang iritasi. No. Isinya cara urang yang ya. Nggih. Urang yang orang mau payas demen ya. Tuh, demen mau payas. Yang skincare demen ya. Oh, demen. Tapi ya, orang sinya ngidih bis jangan. Lok yo. Ijen lagi, Mas? Nah, ngaya lah yo nak usaha kecil-kecilan. Oh, usaha kecil-kecilan? Oh. Artinya jadi maklar ya, maklar. Aing sing, sing, sing. Online shop. Aing sing, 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 sing. Artinya mau buka toko yo. Aing sing, sing, sing. Maksudnya? Ini usaha yo. Apa? Artinya uning semeng nyang sing mulih, mulih cepok petangé, jumah jelék-jelék munyin urang cangé, yén nak manis sing ngelah tanggung jawab, yén jemak yang ya plus 2 juta, ngil ya. Desing je kecil-kecilan tuh. Mula kurang cina nagih pipis tuh. Yang kurang aja pén dua kali pis. Oh, saja? Dua kali pis. Artinya ngoyong jumah man pipis. Ngoyong jumah man pis. Man. Sekan. Dua kali pis. Artinya yo apa ada main saham. Sing, ngoyong. Trading, trading. Sing. Maksudnya? Ngoyong jumah man pis. Aduh. Ijo jang pis bakat gitu. Yo nek. Yén kurang cang nak takon nah. Nyet, mungkin kantong kan ngasih, nyet. Iya, iya, nyet. Nggih. Ci nyetuang kurang baru. Ci pengantin sekat? Hah? Ci pengantin? Gajan. Hah? Bo? Aja? Bidan ci nganten. Nih? Apa nih? Nih? Jangan bisa. Nih? Apa? Muong, eh. Pengantin misi buang sangsot temu cinya. Sing, nih? Nih? Muong, eh. Udah buang nganten. Cek ayu jangan, eh. Kunci orang buang, orang. Nih. Nih. Muong, muong. Muong, muong, eh, muong. Bungkung. Au. Oh, tuh bukan nganten. Bungkung tuh. Oh, kéngkén lah nih. Payu jangan, eh. Oh, payu. Cina mah kurang ya. Kéngkén. Jenang kurang apa sih? Iya. Ci sih kan sing kemo kundangan. Saja. Cang sing masih kundangan. Nah, biar nggak sibuk, ya. Tapi cang sing ngidang teko, cang mau nyumbang joget dua. Hah? Sing lah, oh. Joget ada ngibur jumah, cita cang nyumbang. Hah? Ya, apa? Hah? Sing lah, oh. Cang, dua. Nyongét, eh? Hah? Nyongét, eh? Ini joget. Ngangsut joget, eh? Sing, nah, yang, nah, apa banyak? Joget. Aku mau nyongét. Joget, eh? Oh. Dua. Dua, eh? Cang nyumbang. Ini ngomong, oh. Wih, tambah, oh, ya. Hah? Mbak tambah, oh, ya. Mbak kekeh. Kudu aja joget. Bang, cicing kan itu. Aing nyongét, oh, nambah, oh, ya. Kedua kekeh. Cang! Nyongét amu itu sudah datang ke rumah saya. Betekau. Iya. Oh, mahanyi nah, mahanyi nah. Hah? Mahanyi, mahanyi. Dia aja udah mati. Bocah nyumbang joget, bocah orang ci mati. Sing tawang ci nang bedik carané matimpal. Botol las timpal udah mati orang ci. Sing, mahanyi, mahanyi, nyuk nyemo, nyuk nyemo. Oh, ben kesemo timpal orang. Sing, nyuk nyemo nyata laku, uli, eh. Nyuk nyemo. Suksma, yo. Ci melang ngomong. Yo, nih. Tapi, Uci ngomong joget dong. Oh, tapi gini, Mang. Saya penasaran di lolé sing nawang kurang ci. Oh. Apa buat di dadane dini di alas ngandang pasti sing nawang Mang Eo benganten, tapi nyén kurené, kéngkén kurené. Ah, iya, iya. Cang matakon. Ya, aman, aman. Tapi ci sing dadi pedih. Aman, udah tahun 95, nyimak impal aja, cang ijo, cang. Tahun udah? 95. Ci dekat tahun udah? 97. Dijo udah tahun sisa nih, ci ngawak, ci. Nah, sing. Nah, tapi udah pedih, Mang. Aman, aman. Ya, aja lebih, ya, aja. Sing matakon besik en kewah sana. Nah, itu nyaman nyanyi, wah, asal impal polos, ya, oh, ya, aja lebih. Oh, nyaman nyanyi. Sing matakon bener-bener. Tapi ci sing pedih kalau sekan apapun takonang tuh. Aman, aman, aman. Sekan. Ya, nah. Aman, aman. Oh. Nah. Oh. Ukuran ci patuh kene bungut ni mah. Apa ya, Bu? Pedih sih, Bang. Apa seayan bungut, oh, mbak ambit bungut ukuran yang tiap tak rame. Ain ukuran yang ong, maman sik, ye, sing ain. Nengil, ye. Ya, tuh, semua apa ya? Ah, sorry. Ain ukuran yang ong, tak limong, nang ipis, ye, oh, sing ain. Apa seayan bungut, oh, mbak, nang mbak ambit bungut ukuran yang ain. Nen malu ya nama takon simpel, benyah ini bungut ukuran cie besik. Bang, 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 bunyi. Apa? Nang bungut ukuran yang mbak ambit ini. Maksudnya? Bener-bener, Mbak. Iya, iya. Lantainya cie masalah cang takon besik. Patuh apa sing? Mirip. Men kéngkén malam pertama. Oh, itu nih penasaran cang uli geus nih. Malam pertama. Wah, malam pertama, eh. Oh. Nah, jani cang nganyén. Jani ci ngénten. Bin jani cang istirahat. Itu. Begitu. Bin uang cang malam, bukan malam pertama. Sing malam pertama dan itu. Dan untuk ketelun dan itu. Jani ngénten peteng nih malam pertama. Langsung tuh, baru malam pertama ada nih. Wah, yang melakukan malam pertama, yang ngajak kurenan cang, eh. Oh. Banyak ya, oh. Hah? Hah? Bang Cigodoh. Sing. Ah, yang melakukan malam pertama, yang ngajak kurenan cang, eh. Oh. Banyak ya, oh. Rokok. Sing. Oh. Oh. Meko, meko, meko. Sing. Masa sing awaknya oh. Apa? Nih, ini, lu. Nih, oh, yang ngajak kurenan cang melakukan malam pertama, cang, eh. Nyang, nyang. Nyang, nyang, gitu, nah. Oh. Kéweh sih, cang, waktu itu. Nyang. Man? Nyang, nyang. Nem banget yang ngajak kurenan cang, nyang, nyang. Oh, saya. Saya. Oh, yang, yang, gitu. Oh. Wih. Wah, ngamah jukut roro kok nganggo yang, yang. Oh, nya, oh, yang ngajak kurenan cang. Oh. Yang, yang. Begitu. Een. Apa? Adi ci gedé, adi. Ané maksud gedé nyén sebenarnya. Ci ngomong ci gedé, soléh nih, Bang. Apa orang? Cang sing ngerti nih, apa maksud? Iya, gedé. Apa? Apa? Ini maksudnya? Kurenan cang. Nih. Nih, oh, yang ngajak kurenan. Ini. Yang, yang. Een. Nah, cara dikurangi. Nih, oh, yang ngajak kurenan cang. Ah. Yang, yang. Een. Nyoh nye, nyoh nye. Betul, Bin. Oh. Kodo. Oh, kodo. Kodo kan, oh. Oh, benar. Yang, yang. Een. Gedé, Ci. Nyoh nye, nyoh nye. Nah, begitu. Sob ngajak kurenan cang. Engkén. Nyoh nye, nyoh nye. Mus cang baju, ah. Mus baju. Pakaian cang lempu, ah. Engkén. Seplek. Kletek. Cikat munyi saklar cungih yang ci. Aing, nak apa nya nak anak elah cang nyumah, onyang nyungih munyiné. Anak cang ngelah kuluk nyungih munyiné. Ija ada kuluk bungut munyin cungih cang, kuluk cang nampil motor benyah bungut tilah mongko. Aing, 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 sing, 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 sing. Ujung macan nak ubuh pitbull. Iya. Nak ketai munyiné, oh, oh. Aing, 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 sing, sing, sing. Maksudnya? Nak cang ngelah kuluk nyungih bin misi sombong. Huh, nyungih misi sombong? Oh. Kéngkén munyiné? Hah, tuh kuluk dekah, tuh kuluk dekah. Wah, aja sih. Wah, iya, pok-pok bungut sih. Itu nah, bener-bener angin banjir. Iya, udah igal mesti kekas kekes gitu. Hah? Eh, bu kering igal panus nak ibo kedas. Aneh, aneh, aneh. Itu mah apa mesti ngidah tulung ngagas tundul. Ampura sareng sami. Engkén. Sing manjus ilmu. Melang-melang bagi memunyi. Men? Uning jam 7 yang manus, angin jam 11. Kok gelo sing manjus? Mau janang. Masih mau sabun, masih kekas kekes. Mau sabun. Eh, ada bedak khusus obat nih, Tonang. Sing banyak apa, ngutnya ilah yang kena. Engkén tuh. Alergi, cicu. Sing, sing, sing. Ampura sareng sami nggih, bu anak yang kena muani kumal ampura saniki. Ajin bejeng nengis marani nying apa? Engkén tuh. Eh, anu yang orang asal yang kena mau pesu penuh. Pesu penuh. Oh, pesu penuh betik yang. Nyampe dingin-dingin kéné tuh. Genit mau awak lah. Begitu. Genit. Nah, anu orang aneh. Apa adane? Sak biang keringat. Sing misi sak. Oh. Bungut ci. Biang keringat, bungut ci sak biang. Eh, yang ditundun ci orang sak biang, nasi genit gombiang bungut ci. Maksudnya itu yang orang biasa. Biang keringat. Wah, yang itu yang biasa, oh. Iya. Yang anak emat yang olahraga, oh, emat yang. Oh, demen olahraga. Bangun semangat nak olahraga, yang. Olahraga. Penuh, yang. Sebelum? Ini awak yang lah. Begitu. Ah, ini awak yang lah. Genit nih. Awak yang ini, seturan yang, eh. Engkén. Awak yang turan yang, eh. Oh. Mu, mu. Hah? Hah? Apa? Sing, yang. Hah? Yang anak emat yang olahraga, oh, emat yang. Demen. Oh, emat yang masuk penuh. Sebelum. Oh, ini turan yang, eh. Genit. Awak yang turan yang, eh. Engkén. Ini, ulung yang seturan yang, eh. Oh. Mu, mu. Hah? Oh. Oh, jemaah sabuk. Sing. Yang ulung seturan yang, eh, awak yang turan yang, eh. Engkén. Mu, mu. Oh, ukurannya no bubu. Inyak kan lah, inyak. Tampuh. Mu, mu. Masa sing awak imu? Apa tuh? Imu, imu. Masa sing awak iya? Apa tuh? Nah, mama. Nih mama. Nih imu. Nih imu. Ini imu yang besar, besar, nah. Maksudnya? Nah, mama. Nih mama. Nih imu. Nih imu. Ngain. Sik. Né mama. Mama. Né ibu. Né ibunya né. Né mama, né ibu. Ah, oh iya. Né mama. Begitu. Né ibu. Terus? Ngancin. Ngabén. Adi ngabén di. Sing. Ah, mama. Né mama. Né ibu. Né ibu. Ngancin. Hah, hah, hah. Ngancin. Ngancin. Ngancin, ngancin. Oh, nyak nyunyi nyak. Nganten gitu nake. Oh, yo. Oh, adi mama ajak ibu nganten lo, nak lo, jadi nak lo, lo nganten. Sing. Nah, wani ya. Itu mama aja. Mama. Mama. Nah. Ibu. Ibu. Ngancin. Nganten. Jangan mama ajak ibu nganten. Sing. Nah, wani, oh. Mama, mama, oh, jang. Mama. Bapak. Bapak né mama. Oh, iya. Eh, cang sing tu berpikir, cang. Oh. Yén ci jak dua kan mungkin bo beradaptasi kena bane. Oh. Yén ci PDKT pidan kéngkén, Mang. Oh. Orang ya, yang punya. Oh. Nya. Bunyi apa tuh? Bunyi bungut, jangan bunyi apa ya, nama? Nya, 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 nya. Angkat. Angkat. Halo? Halo? Hah? Halo? Halo? En? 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 Yang mana? Yang mana? Sinyalnya jelek coba. Ya, yang mana? Oh, matiang. Ah. Oh, pantes ya. Botol, botol masa ngomong earphone. Kenapa lah nih? Sing ngerti. Iya, iya, sing ngerti, Kang. Sing ngerti. Sing maksudnya sing ditu nih. Yén cara cang kan cara dini, misalnya cang nepuk dini ada cewek cantik-cantik nih. Yén cara cang biasa gitu. Yén nepuk misalnya cang tertarik, cara contohnya ajak mbok ini. Oh, ané mau bunga emas ini kan jaket jeans saya. Halo, Mbok. Wah, anyam sok imut yang mana. Ih, nak mula jegég. Yang mencirikan cang tertarik jak mbok teh kéngkén. Kéngkén. Pasti suwirin cang. Kéngkén. Hai, itu mencirikan cang tertarik. Ngidang dengan masuwir tuh, nak lu pasti akan tahu. Oh. Contohnya cang tertarik ajak tuh misalnya. Hah? Nomor dua. Tusing cara mantané pidan. Ngidang mangadi kemewahan. Ngajak beli kanggoang makan di pinggir jalan. Ngidih beli kén ragan adiné, sabar malu nampingin beli, sabar malu beli majanji kén ragan adiné. Muda dogén beli kal anyar, sabar malu sing mikir mani kal masuk tugas kampus liu numpuk. Matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yong kap ap eh, ong kap ap eh. Ija ada don kakap. Sing, nak ujangi ada. On ap ap. Eneng, eneng, eneng ora sejana. Enggen. Eneng ora sejana ané terbaru. Cek, Mak. Apa? Si Pak Yan. Ai. Ai, lagu ora sejana ané terbaru. Enggen. Dengan berjudul Ni Ijri. Hah? Apa? Cowoknya? Apa? Ni Ijri. Maro rilis nih. Wan, 4 hari yang lalu. Lun ada itu. Oh, lun. Dengan judul lagu orang sejana Ni Ijri. Nah, coba nyanyi. Ini enggen tuh. Sing awaknya nak, ya? Sing awaknya. Wah, enak ya. Enggen. Ni Ijri tasama. Niki cerita sing niki cerita. Cang, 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 cang. Tolih bukité uling cok. Mula gedas alus langsing lanyar pamulané nyandat gading. Saruang jani majangeran seriang entu rora roti. Mangan si mamang sokong biung. Dino kong. Lalu kalau si anak aneh. Nah, coba ici bisa. Banyak menyentuh hati. Enggen. Ini sekan. Yén alih nyenik lantane beli nyonyo. Eh, bungut ci, bungut ci. Bungut ci lagu sekan nek kita gendeng ci. Eh, sekan tuh, eh? Yén alih nyenik. Yén alih nyenik lantane beli nyonyo. Hah? Cuk. Apa ya? Nyok, nyok né. Adéng, adéng ngomong co. Nyo. Co. Nyok. Co, co. Nyok, nyok. Cang, cang mengening pora. Nah. Cang, tapi sing gek do, begek do, belum ngurang apa, bo sing terima, cang. Sing terima, nya. Tuh, nih, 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 cang. Punya mana? Sing remote nya. Jangan berjuang lagi. Maksudnya? Karena apa? Oke. Nanti perjuanganmu selalu disia-siakan. Lebih baik sama yang ini. Hah? Nggak mau? Mana boleh mana? Hah? Mau nggak, Yan? Tingalin nak, Blir. Biasa yang nak luh kan jiwané memang kaku. Ya, betul. Makanya raga dari nak muani harus ngelemes. Ya, betul. Lemesin. Yén bener luh lemes. Oh, bo kaku. Eh, tingalin, ini cik. Maksudnya, ini maksudnya. Nak luh jiwané kaku. Kaku. Makanya ada istilah, yén ci dot makateng nak luh, ci harus ngelemesin. Ngelemesin. Yén bener luh lemes. Hah? Ci bo kaku. Apa? Hah? Oh, ngerti, Cang. Oke. Aku lemes. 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 Aku, oh, ujung-ujungnya anyang-anyang bawa. Sing gitu, sing ada lagu spesial. Engkén. Ini teman. Ada kengken. Manis, manis, manis kenyaman adine jeger. Adine terbayang sayang. Adi ada ning ngelahang. Nyo. Manis, manis kenyaman adine jegeg. Adine terbayang sayang. Adi bengelah tunangan. O, A, E, O. Sing siki. Oh, sing siki. Luwungen nepeng bungut ci. Sebilang peteng lemah beli menghayal. Adi ada dini di samping beli. Aduh, beli melayang. Nyo. Pulas bangun nyeduh kopi misi godoh hangat. Adi ngayahin beli dini sebilang wai. Aduh. Anyang-anyangan. Anyangan. Demi langit, demi bumi, demi bintang. Ya. Demi goreng. Ya. Deston seduh bandi hangat cinta beli tetap mengembang. Yen ngadi sing terima sing percaya. Singaraja. Bes jo. Ya, on aja menek gunung kuwun angkung. Hal tetap angurin. Dagang nasi, dagang banten, dagang sate, dagang canang. Artinya? Yen adinya nganten ngajak beli hidup santai, otaknya tenang. Jaja uli, jaja ina misi ula, satu, satu. Ci otak, ci kudu jorok-jorok. Ci kamu gila. Ina nai. Again. Jaja uli, jaja ina misi ula, satu, satu. Artinya? Nembak dua, nembak dua buin. Lagu ci jelek tu. Nah, yen ci lagu kengken. Lagu ini. Kengken. Langsung mengatakan cinta. Langsung mengatakan cinta. Enak tu. Yen aku apalak, apalak. Lepak, lepak. Kepelak, kepelak. Nah, mah gendeng. Ci ja ngawang-ngawang ge magending anis sakanya khusus untuk nak harus ane manis-manis. Oh, artinya ane menyentuh hati. Cara gini. Loh, adin beli. Oh, nak sing menyentuh hati. Man? Au ang. Loh, adin beli. Mai cari cici gending cak konyol, dak cici bisa magending ane sekar. Lah, tu dia rasa. Oh, dirasa. Tapi ampun nang meneknya air mata ini. Oh, nah. Ini lagu sangat sedih menyentuh hati. Saja. Ya, ini dengan judul lagu Dirasa. Dirasa. Ya. Sudah nyepak. Magending nah, magending. Magending. Bo. Ada saya dengar cari. Mak ya rasa. Cicawa. Bungut yo nah. Kéwala kéné nama. Yén ci ngorang dirasa, Hah? Patuh cara raga jadi ngajak telu. Nah. Ada né raga dini ulian apa? Ulian apa? Ulian pengabsan semeton sinareng sami ngulemin raga maang né madan kesempatan anggon melajahin déwék. Patuh kén semeton sareng sami, apa mawinan sida pedak tangkil ring ijang arijang Ida Betara? Kenapa? Karena rasa menyama, rasa masemeton dan merupakan bagian dari Ida Betara to ngajak. Tangkil ring ajang Ida. Saja. Oh. Ada né ilén-ilén di wengi né jani. Bener. Apa dasarné? Apa dasarné? Ritatkala nangun né madan yadnya wenang raga ajak makejang nunas ica. Nunas ica. Nunas ica, nunas atiné ngidik, ica atiné kedék. Yén maka sami semeton kayun pakedék pakayun astungkara Ida Betara micang né madan kedirgahayuan, kedirgayusan. Nah, makanya mara seken-seken semeton Arya Dauh kata nak orang. Semeton. Semeton. Sameton. Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Yén patuh panyingak sareng sami tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan, ritatkala wénten puja wali di ajeng sami semeton Arya Dauh pedek tangkil ngatur sembah pangubakti niki semeton yang utama. Saja. Yang saya. Ini harus diutama jani. Bener. Nih jani. Bapan raga suané madan pragina, suba nyalaning swadarma, suba nyalaning kaginan iraga. Bener. Nih jani kéngkén pitabda apa? Raga nak dadi parakan dari para panjak pengayah. Bener. Apan yadnya nak ngelantur nih. Sing jani gén. Madabdab jani apa ja patut né jemak gaé. Ada né konén-konén sayaga, konén siap. Tuh patut sayaga yang. Saja. Pengayah lanang, apa ja patut né jemak, pengayah istri, soroh pegaén-pegaén istri tuh. Ayo, Mat, oh, layak puput jani. Lan madabdab. Dalam dabdab. Sapisanan lungsur mapamit ring ajeng Ida Dané sinareng sami. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami. Pasemetonan Arya Dauh sané dahat wangiang titiang. Kirang langkung ayah-ayah titiang ri wawu sampun majanten akéh iwang lan kakirangannya titiang nunas geng rena pangampura. Aduh, menawi ta wénten atur tur parilaksanan titiang sané nénten manut ring sajeroning adnyana, nénten tiang nunas geng rena sinampura. Cutet jani titiang saking Bolali. Bondres Lalung Légot. Titiang Saplir. Titiang Mang Eo. Titiang Deloleng. Lungsur mapamit sina bantuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Rahayu.